Furup ama oiriba Thadou tribe singna Manipur laingakna National Register of Citizen Nrc Chatna-Hanbada Sougatkhre. Hairiba warep asi tha sigi amadagina ani faoba numit nini chupna Guwahati da pangthokhiba Thadou Convention English singani kungamari da laukibani. Thadou Convention Guwahati Organizing Committee TCGOC English singani kungamari na thokpa cherol amana Nrc Chatna-Hanbada laingakna lokhalakliba khongthang asi Laibak asigi national interest ngak senba amadi lamdam asida leiriba mipum khudingmaki hak amadi yellow furup singi interest ngak senabani haidi lamdam asigi tribal community singi matik chaba che chang amadi record sing thambagi chang watli haina palladuna Manipur laingakna NRC asi lamdam asida chatnaba hodringai mangoinana mari lainaba che sang sing khudam changdam oina thamnaba hotnabada laingaki pungning su chingsilakli amarom the state asida Loan yadaba drug ki mayokta lengang na changsilak leba war on drug campaign dasu saugatlakli.